Mungaliteteze Bwanji banja lomwe likufa. Video hii tukipanga potsatira zizindikiro zimene tinanena za banja lomwe likufa. Ndiye ena anatipempha kuti bwanji mupangenso video imene ikambe kuti nangano banja lo munthu angathe kuliteteza bwanji. Ndiye tifuna tikambirane zinthu 5 zimene mutati mwazipanga zimenezo ndiye kuti muteteza banja lanu silifanso liyambanso kusangalasa ngati mutangokwatirana inuyo kumene. Ndiye chimene mukuyenera mudziwe nchonena kuti sikuti banja linali lonse lomwe likupanga struggle likuvutika muzochitika zake mwina zinthu sizikuyenda lero mawa ndikuyenda kuti banjalo ndiye kuti basi latha. Banja lina lili lonse lomwe inuyo mukulionalo lomwe inuyo mukulidziwalo mukuyenera mudziwe kuti limapanga struggle munjira zosiyanasiyana. Ndiye chimene chimangofunikira nthawi zina chimangofunikira ma steps abwino oti inuyo mupange pa nthawi yabwino nzotheka ndithu kulimanga banja lanu lichi. Ndiye mupange bwanji chinthu choyambirira start with honest conversations. Mukuyenera mukambirane bwinobwino moona mtima komanso momvesesana m'banja mwanu. Ndiye tasiyani kupanga pretend lero ngati kuti china chilichonse chili bwinobwino m'banja mwanumo. Fabali ena zinthu sizikuyenda komano afuna angoonekera ngati kuti zinthu zikuyenda and yet zinthu sizikuyenda. So stop pretending. Zinthu sizikuyenda. Ndiye chichitike nchani? Mukuyenera mukhazikane pansi ndi kukambirana openly. Aliyense mumasuka kuti kodi akudusa munyengo zotani olo chikuchitika nchani. Tayankhulitsanani wina mkazi ndi mwamuna with honest. Mwamuona mtima muja osati mokwiya yayi. Komanso omva mzakeyo akuyenera amumve to understand kuti amvesese kuti mzangayo afuna anene chani. Musamumvere wachikondo wanuyo ncholinga choti mungomuyankha chabe ayi. Chifukwa anthu ambiri ndi vuto lonena kuti timangokonzekera chilichonse chimene akunena basi ndimuyankha chani. So kamtima kuti mumvesese zimene akuyankhula iyeyo ndikupanga address kama khala kuti kachokapo. Otherwise chomwe chimabwera mmangoyamba kungozipanga defend. Kunena kuti ine ndine wamwana ine sine wamwanoto mwakuti and yet munthu wina akukuyankhula. So listen to understand not to respond. Chinthu chachiwiri chimene mukuyenera muchite remove pride. Ngati mukufuna kuti banja lanu muliteteze kuti lisafe mukuyenera muchose kamtima kozimva, kamtima kozitukumula, kamtima kodzikweza kaja mukachose kamene kaja. Tizinthu ngati timene tomanena kuti ine ndine I'm always right. Sinimala kuitsa ine, ndimakhala olondola ine, ndine mwamuna atu ine, ndine mkazi tombanja muno ine. Kamtima kamene kajaka takachoseni. Mukakachotsa muzaona kuti mtima wanu uzafewa, muzakhala even munthu ofuna kupepesa, mukakhala kuti mzanuyo mwamulakwira. And zakuthandizirani kunena kuti even muzivomereza munthu wina wake kukukhonzani chimene inuyo mwalakwitsa popandapo kukhala ndika ego kena kalikonse. So tasankhani mtendererero osati winning. Fabali ena amangofuna zingokhala owina all the time ngakhale olakwa awaliwo. So choose peace today over winning. Chinthu cha number 3 chimene mukuyenera mupange kuti banja lanu lisafe. You have to rebuild trust step by step. Mumangenso kukhulupirirana kwanu m'banja muja pang'ono ndi pang'ono. So chichitike nchani mukuyenera mudziwe nena kuti kukhulupirirana m'banja sikuti kumangotheka tsiku limodzi ayi. Mumapanga izi poonetsetsa kuti zimene mmalonjezana ndiye kuti mukusunga komanso mukuzikwanirisa kaya ndi zazing'ono kaya ndi zazikulu komanso mukuyenera mukhale usasintha muzochita zanu komanso mukuyenera mumpase partner wanu time to heal. Tingati wavulazidwa inu mumuvulaza pachina chake give him or give her time to heal. Osati ena ake ndiye kuti simunakhululuke give your partner time to heal. Komanso chinthu china cha number 4 you have to seek help early. Ngati mbanja muja zikuvuta kuti simukuyanjana pa uwiri wanu musadikirire kuti china chilichonse chiwonongekeretu ayi. Ndizotheka ndithu kuti mutha kuyankhula ndi ankhoso yanu, mutha kuyankhula kaya ndi mamenta anu or trusted elder kaya ndi atsogoleri akumeneneyo mmapemphera kukayankhula ndithu kuti ifeyo sizikutheka. Ndifuna Kevin banja lanu lije limadalisidwa kumayambiriro kuja ndi wamkulu ku chipembedzo chanu komanso ndifuna yake pamakhala ankhoso pa tsiku lodalitsa ukwati wanu uja. Soneza kuti ngati zingapezeka kuti zalephereka mukuyenera muapange involve anthu ngati amene ajawo. Chifukwa nthawi zina zinthu zina zimafuna guidance yochokeranso kunja and this is just okay. So mukuyenera mudziwe kuti early help imatha nthawi zina kuteteza banja lanu. Chinthu cha number 5 chomwe chili chomalizira chimene mungapange kuti banja lanu lisafe. Consistency over emotions. Mukuyenera mukhale munthu osati ongopanga act when you feel like it. Kuti mmene mwangomvera kuti mupange act ayi. Mukuyenera choyambirira muonesereka chikondicho
ngakhale zitakhala zonena kuti masiku ndosiyana komanso nyengozo ndizosintha. Kaya mwakwiya, kaya simunakwiye, kaya mwasangalala, kaya simunasangalale, chikondibe chimene kachikhalepo. Osati kumakhala munthu wosintha-sintha muzochitika zake. Komanso mukena mudziwe chinena kuti ma efforts a tsiku ndi tsiku amene niyo amapanga mata kwambiri kusiyana ndi ma promises akuluakulu kaya ma surprises akuluakulu. What matters the most ndi mmene consistency yanu imakhalira m'banjamo, ndiye mukena mudziwe kuti discipline ija imamanga banja lomwe lili lamphamvu. Now, reality check mukuyenera mudziwenso kunena kuti kupanga fix banja kulikonza banja sikuti ndi nthawi zonse kumakhala kophweka ayi. Komano zimatheka mukakhala kuti nonse pawiri wanu mukufuna kuti mukhonze mavuto ambanja mwanumo. Timalize motani mukuyenera mudziwe kunena kuti banja lomwe lili broken lasweka silimapangidwa fix chifukwa cha ma feelings anu ayi. Komano limapangidwa fix ndi ma actions zochita zanu mbanja muja. So mupange bwanji mukuyenera muyambe lero kupanga fix banja lanulo, ma issues anuwo before it's too late. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.